Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík Jun 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ukiyar ziyán bazar asé, híyan age besa óito de bóle 75 lak tiañ, Ukiya Newsor hotá. Hé bazar 1 kuthi 87 lak tiañ e bosór kontrak óiye, besa óiye. Hoçé 75 lak, hoçé 1 kuthi 87 lak. Tin borat. Arangottú baró dui borat baijjé. Besa kina óiye, bazar besa óiye, zigom ókkolor. Tóile Rohingya aiyónor zoriya hoddúr uiththé dé, der héddur. Bazar hoddúr uiththé, uiththé ar buzái za no forer. Bazaror dam hoddúr uiththé, hoçé 75 lak, dabol óile 75 75, 150 lak ówa foitto dé. Tóile híyattu baró aró beci, 1 kuthi 87 lak tiañ e bosór besa kina óiye. Bangladec usol hoddúr óiye Rohingya aiyónor zoriya. Tar mane añára taráre ehsáni goijjí dé héen no. Híyan añára yó sára faiyí, tará yó kiccú híyanottú faida tuli faijjé, uthái faijjé. Behétor, yían buzáito saidde ki, cis híyanor zoriya, Rohingyar zoriya unnoto man óiye, torki óiye dec, en hoitó saidde. Ehón aiyó nizor decót. Bormar sorkar fottí uggúa lana kaiya foillóire dola ói, dola ói, dola ói, dola ói, ziín doccúa kobul goijjé híin loiyóre. Toi dola ódde kiyólla maramari nogoríbolla, tarár áta oinno maincóre banaibólla, tejjang. Aró dola ódde hon, kakure uzi bocók miyolai. Dola ódde. Tóile Rohingyar loi honó ekkán dola óibar asé né chance, honó dhahottí? Dola óibar nái de óile Mogór loi udda dolor. Dola yar age óiye yó. Hóram Mogóre gom leisot diyé yó. Ki buzí entezar goródde? Toiyari ki gorór? Entezar halla gorór, kiyalla gorór? Ziyánor mazé tuáñr entezaró bekar, thaim ziín zargói, iín beggín borbad ói zargói de. Thaim ziín zargói, iín beggín borbad ói zargói de. Ekkán dec torokki óite 10 bosór lade. Wujudot aiyóre 10 bosórot mazé Bormaye gongthó hásel goijjé dé. 47 lóti 62 fán, 62 fán. Héçe bútore gongthó hásel goijjé dé Bormaye. Emotta buzíso, dec torki óite hotodin lade. Tóile añára entezar gorí halla, añáráre hone dibo de? Ki hame entezar gorí de? Fottín manúic marer. Tarár koumoré koume no maribólla buliyóre, taráre tará no maribólla buliyóre, tará ibá fottíggua lana kaiya foillóre miyolai miledde, hotá hoódde. Kiyá? Koumoré koume mariyóre hótom ói zargói de yíanolla buliyóre. Toi yíanottí añára ki faida uthái faijjí? Añárattú de ekkán tará tará maramari dedde eçé añárar Rohingya thaimot óiye credit far. Tar mani hítara zedún maramari dibo, iín Rohingyar zoriya tará maramari dedde. Rohingya thaimodor zoriya tará ezzon loi ezzon maramari dedde. Tará zedún maramari der, cóhid ókkol Arkanor zobinor uore cóhid ókkolor lou foijjé, cóhid ókkol dofon óiye, rep óiye, maiyafuain ókkol, iín ottesar óiye, iínor dase kredit ókkol. Uitará óre moron, iín itarar usila loiyóre. Allar mazé, Allaye itarar usila yián. Toi zobin añára ziyót así, híyanotte noó, iín óre ódde. Toi yián kiyá? Yiánoré plan diyóre tíya goráiye. Plan ibáre báñgiyóre muúmikká keéngorí zaibo, zaiba, hódde cis yiánoré báfiyóre. Kiyólla? Kuittá kuçi dile maramari di fare de. Maramari dibar agottú kuittá kuçi diya fore. Añáráre nomination lan goijjé buli hoiyóre decóttu neelai di mari dóri furai félaiye. Yar agottí Mok Musolman kuittá kuçi diya óiye. Ehón de cántir mazé, tará cántir mazé, Mok cántit, tará hókumotot aiccé buli hoiyóre de asé cántir mazé purno gorér. Cántir mazé tará age zaibolla, cántir loiyóre tará age zaibolla buli hoiyóre kucíc gorér. Kuittá kuçi tará diyóre añáráre neelaiye de Moge. Moge kuittháiyóre, gaa goríyoré, añáráre neelaiye de mariyóre. Añára ene aiccí de noó. Hodún manúic de asé, hodún semfola manúic asé, semfola hoilé de asé, hoor hodún uottí cúndor, bútore de asé duka ariya. Bator mat diyóre, uá bator fen diyóre, teltela meltela goijjé, górot loi zai dúiye mottó moisur ói, rong tong zaiyóre kiccú nai. Endilla hodún hoó zaiya, hodún demak loiyóre, hodún manúic asé, zinor demak de asé fol. Yá gail dibou, yá noóile maincóre uitará en goijjé de, itará en goijjé de, itará en goijjé de, cekayotor mazé tái zaibou goi. Endilla hodún manúic asé. Honó plan, honó ekkán program, honó ekkán sistem, kiccú nai, bas pazza ókkol, in hodún galu ókkol. In hodún galu ókkol. Toi itarar gín hísab gorí no faribá. Galu inore hamot dile de asé lelem baiccá bolod zibá asé, itare zual tuli dile mottor luçe. Uggúa lelem baiccá bolod táke góror mazé. Gaiyó no de bolod ó no. Zual tuli diyó na, ite luçe. Kiyá ite hoi fare de añça foribó. Toi híte ki goríbo? Musara musuri gorí uáñli bái lodde fáñci hái mori zaito saibo, giró se edi felaile dóri ore les tuli duñr dibo. Ibá óilde lelem baiccá bolod. Mane, toi ite de asé endilla lelem baiccá bolod beci óiye ehón. Kiccú eçe, kiccú eçe, kiccú oçe, kiccú oçe, te in dol óiyore, guruf uggúa bandiyore, hítarar boitte hítara uggúa toñca gore de in ekkán. Toñca. Allaye beggúnore cisinottú basai rakók. Sói goríbolla toufik, kucíc goró. Ar age zaibolla kucíc goró. Sobse better óiye diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.